longle methang kechelong pen nanglitum la song atum aphan lapen nanglitum kopisi kechoro kangtung? Aphrangsi neli si alam abang kadokave nanglitum media ahut si kardom pilo lapen choro parpiklo, labangso ladak nelitum eviction along, ladak camp kangkang along, lasi neli dak nelitum laso angdeng kelirok lake nelitum along nangkarjapdun dopik, lapen nelitum aphi nangkarjapdun lake dak nelitum Tolong Komajirok kangtangrak LR Ane, Riso Nimso Aterang Asom, alanglitum nelitum along anung nangkarjapdun thik ajoine si pini lapuson angdeng along nelitum ke-unlo. Lapen dak do nelitum along longri asar sami nelitum along nangcherapdun do, alangli ta nelitum anung nangkarjapdun thik pen pini nelitum lapuson nelitum alongle mate chelong-iklo. Element. Lapen neli dak nelitum alangtum ta do, lapen dak along le Hemphu ke Romesh Tisso, lapen dak nelipo amen si dolang, nelipo ke avelo Kosip Same, nelipo amen ke S K Singh Bey, alangli damtang achiklo chevoi do. Nelitum ladak chiklo jonni jongthom pen, police nangchepin pen, alanglitum LR Ane abitung, lapen dak nelitum nangcherapdun arong asar do, nelitum dak chiklo jonni angbong police nangchepin pini arni nelitum kemang ason chenglo pusi neli lamthe lang si. Ta tangte la klardak pen isi alamthe nangkarjulang lasi, nanglitum laso dak kedo alanglitum dak keche bibi aso atum si do pusi pulo, latum ko-an aningkan pensi latum dak kedocheng aningkan ba? Alanglitum ningkan 30 bak dopo la alangtum kedo he. Neli non an kethekdun long ke neli ta bihek angko veta. Batai sidak nangdun longlo lapen ke halaso arni pen halaso nelipo atum kopi kopilo. Circle office, circle office along pen ta nelitum aphan ladak pen nangpi-etlo rai. Lapen angko judicial la aphrang DC court along ta hailo. Lapen judicial court along abang ke 2018 aningkan si nelitum aphan ladak pen judgment nangpi-etlo. Laso aphi sami alangtum cheterek-rek ladak pen. Tangte la nanglitum la council pen order longlok pen seta kehai aningkan komantu aningkan si kehailo nanglitum ladak? Council mane judicial court pen nelitum pini order kelonglo. Judgment kelong. Te la revenue circle aso ta nanglitum along nangcherapdun kedo. Eviction alamthe aphuthak abang nanglitum arjidi klik pen kechesong pusi arjididunlo, lasi laso alamthe abang klardak pen public aphan arjidi. Ahoklo, aphrangsi pini dak media korte atum aphan nangkevang apot neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, lapen choro-iklo. Amutpi alam ke lapu helo, kedamtang 2002 ahut pensi laso alongle ahemphu atum endun-iklo, alangli lake SB Singh lapen Ramesh Tisso atum helo. Lapen laso puvoiphit atum alangtum kedamtang 2003 pensi alangtum laso adim latum ke Pengsang atum